Ajawui matuime hi ithumwui leikashiva Khuirumla Yaopoi Shimray, Women Secretary, ETNBA na paokaphā hi khuirāmira, kala awui tuipongna Prohowui lukhamashanna shapa sokhami mayākakhui atam ngasāsersei, kala ajawui ushers hi guide bingna sāmira. Thanme Sochanphi A Shimray ina nganingmida lei, choir, Jubilee Choir, haokaphok laali KKL number 45, haokaphok seihā Reverend Ramthing Alungnao, Yaokahoma Poi Baptist Church, masot laa hi kathum leida lei, khareli Jubilee Choir, kakhaneli Tamang Sisters, kakathumali Sonali K, kala choreography akha leida lei, Young Generation Worship Team wui eina, chi kupngashuda kathara tuipame hi Khuiramva Kumari S, Chairperson BWS, Kalhang Baptist Church. Chi kupkahaiwui thili matuimena awui apam chi rākhuimiranu, ara maron maron zatda khavai sāhaosei, chieina khayākashi eina yarui saikorana nganingkada khokharum laali 45 hi sāngarumsei. Seihā sāsei. Thot kachida mungmiching kajiya Kasā Akhava Varivara, Proho nana arui ngathor Chingjaroi Baptist Church wui Baptist Women Society na Varivara nali otram khangatha, nana phāshok khami, zingkum 75 kakashung nawui ringkhalui ngathorli, nawui sokhami, nawui ngachon khami, nawui lumashan khami china nali shitkasanga ithum saikorali nawui hakkhamahā sokhami shānkhui khangasak, nana thānkhami, nana lumashan khami, nana ngatang khami kayākha chi ithumli phaningung ngasaklaga, society hiwui kathānabing, church hiwui yaokahomabing, shitkasangabing kachungkha Proho kazip ngarumlaga, nana sākhami, kala nana phaningkhami, nana lumashan khami kayākha chi ithumna phaningunglaga, Avā, nali ningshi masot midalei. Church hili nana avangarābingli lumashanda, church hiwui reikasang hakkasang, athei khamathei chimang maningla, nana phāshok kahaiya churches kayākhali vāshungda, athumwui pao khamathā khangayaowui mirin, sokhami atheila tarākha putang ngasaklaga, Tangkhulli Chingjaroi Baptist Church wui preivangarā kachungkhana Varivara nali otram ngathā kazat hi nawui sokhamina, kala Proho ishāmei hi nana sākahaina. Hiwui vang ithum saikorana ningshi. Aja zimiksho hiva ishāvangarā kayākha okthui eina kānthuihailala, athumwui mangā eina Varivara ithumna hikathā ringkaphā atam, kala hikathā sokhami atam hi ithumli phaningung ngasaklaga, ringkaphā samphang ngasakda khalei, khamathān samphang ngasakda khalei kayākha hi phaningunglaga, Avā Varivara nawui sokhami ithumli tāshungmiluishitlu. Nawui wungramli ithumli nana shichinmida, Varivara nana sākahai kayākha chi vāshungda ithum nali otram ngathashap khavai nawui sokhami kapona. Ningshilāka Proho ishāmei, arui ngathor ithumna nali masot chikatlaga, nawui pao khamathāla nawui raoli nana mayāmida, pao khamathā ithum saikorana ithumwui khayāshi khangayiya matuimiwui eina nganāngarumluishitra. Ali pangshap milu. Ithum saikorali nawui khamathinga wuklung kala ning sangmilu. Ngathorwui khokharum hili ithum saikorana nawui sokhami samphanglaga ungngai. Varivarawui ngarumkhami chi manglāna ithumli kharā ngarummilu, kharā ngasomilu da ngathorwui atam kala nali masot khami atam saikora hi Jishu Khristawui mingli kachikatna. Proho nawui mingna mashimānda tekhamatei khuingsāchingranu. Amen. naobingli makatangwui sila seihā sāda mahuina ranglakha, He Vareshi shanao, hikathā atamli nana ngasai kapam haikha, Prohona nali ningyāng nana thāklu ot sākhavai kachungkha leihaira. Orālu Tangkhul Esther, wungram makhaona haira, Sodom thāhaira iyur Tangkhul. Ningmeida ngarāsā, rāyotla sāra ithum Proholi. He Vareshi shanao, hikathā atamli nana ngasai kapam haikha, Prohona nali ningyāng ungrala thāklu ot sākhavai kachungkha leihaira. Thank you. Hello, check, check. Saikorali leikhayā ngathor, arui lam sārangakha i tui kateokha matuikhavai leire, yarui saikorali clarify akha sāngaiye, iwui aming hi Sonali kajine, Sonali chieina mahokttheilāk chungkha leisāra kha, mahokttheibingna Soso dala homipaire. Iwui laa hi chapkachā laa ungda kahaina ishi shimkhur da thuine kha ithum hi mathāda khararchan kasā atam samphangthuda chieina chapkachā laa eina sāhaora kha, khongwui zangsālala yaruina pheomilu. Orālu Tangkhul shanao, yur hi ngatangkhuikhavai Prohona nali hodalei. Na marāngaimala mathuklu, nganingkālu zarusa. He Vareshi shanao, hikathā atamli nana kasai kapam haikha, Prohona nali ningyāng ungrala thaklu ot sākhavai kachungkha leihaira. Ungrang khulava nanao ngarā chapdalei, maleishi mala nanaobingli mangatangkhuisila, seihā sāda mahuina ranglakha. He Vareshi shanao, hikathā atamli nana kasai kapam haikha, Prohona nali ningyāng ungrala, thaklu ot sākhavai kachungkha leihaira. Ungrālu Tangkhul Esther, wungram makhaona haira, Sodom thā haira iyur Tangkhul. Pingmeida ngararsa, rāyotlā sāra ithum Proholi. He Vareshi shanao, hikathā atamli nana kasai kapam haikha, Prohona nali ningyāng ungrala, thaklu ot sākhavai kachungkha leihaira. I'm sorry, but Matuimivali khangachon sāda arui ngathorwui Bible text pāngarumsa. 2 Corinthians chapter 12, verses 1 eina haophokta 10. 2 Corinthians kapi kasang 12, tuizā 1 eina haophokta 10. Tuikui, Paulwui vision. Langkasona tongkazā maleilala ina langsora, kha ara Prohona khami, mahākhami kala phongkhamiwui pongli ina hāngra. 2, kum 14 thuihaira, Khristali kazanga mi akhali kazingram kakathumali khuikai, phasā zangda khuikaka phasā mazangla khuikakhala i matheimana, Varena thei. 3, kala mipā hili paradise li khuikai kaji ina thei, phasā zangda khuikaka phasā mazangla khuikakhala i matheimana, kha Varena thei. 4, kala tui eina mahāngkapai mikumowui malei eina mahāngkharar tui kachungkha ana shai. 5, chieina mipā hiwui vang ina langsora, kha iwui khangazanwui vang maningla ina langso khavai maleimana. 6, Ina langso khangai hi mangkhamawui vang maningmana, kajiya ina khamashung tui khamatuina, kha iwui eina theikakhui, shākakhui chili lāngda ili sakmeida maphaningkhavai malangsongaimana. 7. Phongkhami kachungkha ina kathei chiwui vang i khalatta sot masāohaipaishina da hapkhano khavai iwui phasāli kasat kashat kathā Satanwui khutlai chi ina Proholi poda kathumshi haira. 9. Kha ana ili hānga, iwui lukhamashan chi nawui vang shapa kajiya khangazan tharan iwui pangshap chi kashung ngasaka, chiwui vang eina iwui khangazanwui vang mataimeida mathānda langsomeira, chithākha Khristawui pangshap chi iwuili leimichingra. 10. Khristawui vang khangazan maikashi, kakhanang rek, kakharek kala kasak saikora phungngailāka kajiya khangazan chitharan pangshap samphanga. Hi Varewui tuina. Ithum saikora kashi nganingkasila. Seihā sāsa. Mikumo ithumli lumashanmida, leishimida, nganaomichingda khaleiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshi. Khamathā ngathor Varivara nana ithumli samphang sākahaira. Kala Varivara nawui khorumshim hili ithumli nana thānrāmihaira. Khamathā ngathor khami eina ngasoda, arui ngathor nawui lukhamashanwui pongli ithum machuk ngarumra. Varivara, nana somilu. Nawui lukhamashan ithumli phaptāngasakmilu. Nawui Manglā Katharawui ngarumkhami thāshungmilu. Ithumwui khokharum nawui mangāli ningyāng ungkapai ngasāngasakmilu. Narao ilila Varivara nana shichinmilu. Jishu Khristawui mingli kapona. Amen. Pamsa. Khristawui ringkhaluiya ngathor, Varivarawui shimli rāzangkahaiya shitkasangabing saikorali latluishitda ningshiya kala iwui salam miluishitda leiya. Aja ngathorla Varivarali yangkālaga ithum Varivarawui tui pheingarumkhavai sāluira. Kha khanganing hi iwui vangva hina khanaowana, chiwui vang eina iwui ningkashi kahāngngai. Chingjaroi Baptist Church wui yaokahoma kala deaconbingli, kala church wui staff bing saikorali ningshihaira kaji hāngngai. Kala chieina ngasoda, aja Jubilee wui committee bing, convener na thānda committee bing, kala BWS, Baptist Women Society wui kathānnaobing, kala committee bing, nathum saikorali ningshihaira kaji hāngngai. Nathumna mathālāk eina samphangkhami, kala hikathā mathāmeikap kaji privilege khami chiwui vang ningshiya kaji hi hāngngai. Kala leishilāk eina nathumna ngarānkhamiwui alung chili, kala ningtonglāk eina khami chiwui alungli, iwui vang mathāmeikap kaji chākhamiwui vang ningshinai kaji hāngngai. Ma, Varivarana mayākhamiwui alungli, church kaikhali, BWS kaikhali samkaphang leiya. Chili athumna Jubilee sāda leishilāk eina ram ramwui chā ngavai, kashan ngavai, Chi khami chi iwui vangva ringphālāk kahai akha ngasai, nashina mathālāk eina mikahai chai hi mamalaiki chine. Ina aman saklāk eina, nashina ningtonglāk eina mikahai, ina ningtonglāk eina khuiya, kala aman saklāk eina haira, chiwui vang ningshi kaji hi hāngngai. Sheba mathālāk eina sākhami chiwui vang ningshi. Aya ngathorwui phazā chi ina shaikhangai akha zanghaowa, chiwui vang eina khahenda zāsangngai da i ayava khachot kahaina. Achiva i teomeida zāngailāk sālala khanghaoki kaji hi iwui ningli leida khaleina. Ringphānai, nachina chiyākha sakta sākhami chi phaninglaga ningyāng ungnai kaji hāngngai. Kala hikathā 75 years Baptist Women Society wui Jubilee zangkhangasak iwui vangva sokhami ngasai. Kala hiwui vang matailāk eina kasā Akhava Varivarali ningshi kala ningshichingra kaji hāngngai. Ningshinaira ko BWS, aja Jubilee, Platinum Jubilee samkaphang hi eina masuithāranu. Khamashit khamano mataisangranu. Society reisangkhamei, mataikhamei ngasāranu. Matailāk eina manglārinli thukmeikharda phekar zatlaga, Varivarawui ningyāng khaunga society ngasālākranu. Nathum shanaobingwui eina khamathā chi shokranu. Khamathā chi Varivarana ningyāng khaung chi shoklākranu kaji hi hāngngai. Shitkasang kachungkha, shanao kachungkha kashok chikathā society ngasāranu kaji hi hāngngai. Varivarawui pāng mayāli horsangda, Varivarawui ningkatong chiwui alungli ringda, Varivarana somilākranu kaji hi BWS wui member saikorali hi hāngngai. Varivarana lumashanmida, Chingjaroi Baptist Church hi manglārinwui uruwok shokkhavai apam ngasāranu. Mibingli ngachon kathei church ngasāranu. Jubilee mayon kahai, 110 kashung kahaiya church na da hānga, iwui vangva chi significant sālāka ja. Varivarana shichinmilākranu. North li leida khaleiya church bing china yangkā kapaiya, ngayo kapaiya church ngasālākranu. Chiwui vang eina Chingjaroi Baptist Church li hithāmilu da kahāng atam chitharanli ishiva maleimana, ishiva hithāya machila, kha hiwui eina mathāmeikap kaji otsak chi, kala mathāmeikap kaji khangachon chi shokranu. Saikorana Chingjaroi Baptist Church hiwui eina machap kakhui ngasāranu, chiwui vang eina Varivarawui vang pingpanglāk eina nganingda manglārawui uruwok shokkhavai church ngasāranu, kharinga church ngasālu, kala kharinga church ngasāchingranu kaji hi hāngngai. Ningshinaira ko Chingjaroi, mathālāk eina sākhamiwui vang ningshi, kala ramwui awunga hangvabingna hithāda thānlaga mathālāk eina khalei chi ringphānai, Varivarana somilākranu kaji hi hāngngai. Aja ngathor ithumna machuk ngarumki kaji Bible text chi ina fear tarākhava masāmara, kha shukkhuilaga matuikhavai sāra. Hili 2 Corinthians chapter 12 wui verses 1 to 10 eina tangda phāmihaira. Hiwui eina ithum 2 Corinthians 12 wui 9 chili ithum pheisin sāda ithum matui ngarumkhavai sāra. Hiwui text hili khayeng atam chitharanli ithumna Paulli, Paulwui vision, awui phongkhami khamahā kala Paulli Varivarana kashat khami chiwuili ithumna kathei samphangra. Kala Paul hili khayeng atam chitharanli Paul hiva Varivarawui raona chang. Kala Varivarali makatheiya Gentiles bingwui apostle na kaji hi hānga. Ithumna ajawui 2 Corinthians wui chapter 12 wui verse 9 khayeng atam chitharanli hili hāngkahaiya tui hi Varivarawui tuina hānga Paulli, "My grace is sufficient for you," chang. Iwui lukhamashan hina nawui vang shapa kaji hi aja ngathorwui text na. Prohowui lukhamashanna shapa. Hi yangakha mashungnai. Ithum saikora Varivarawui lukhamashanna shapa. Varivarana khiwui vang eina Paulli, iwui lukhamashanna shapa da hānghaokhala da khayeng atam chitharanli, Paulna atungwuili yanghaiakha Paulna Varivarāli awuili zangda khalei khuisā chi khuishokmi khavai da poi, kha Varivarāna makhuishokmimana. Kha khuishokkhami chili langmeikharda Varivarāna Paulli kahāngpa chiva iwui lukhamashanna shapa kaji hi hānga. Hili yangakha thākha Paulna Varivarāli poda khalei kashat hi khilākkhala kaji hi ithum Varivarāwui tui chili yangzangakha ithumna thei. Chiya Paulwui mirinli kala Paulwui phasāli kakazā kakhanang lei kaji ithumna thei. Kha chi mathāranglaga khayang atam chitharanli, mangāwui verse bing chili khayangli, Paul hina langsoi chang. Paul hina langsoi, khiwui vang eina langso chi, chihaiakhava Varivarāna ali mahākhami kala phongkhami chi Varivarāwui eina samkaphang chiwui vang. Kha yangtāsumakha 12 wui verse 5 li katā atam chitharanli Paulna chikathā marān chiwui vang eina, chikathā mahākhami samkaphang, vision Varivarāwui eina samkaphang chiwui vang langkasopaliva, ana langkaso chi khikhala chihaiakhava, iwui khangazan chiwui vang i langsoi da Paulna hānga. Kala ana kahāngpa chiva, ali Varivarā chili nganaimei khavai, kala ali, awui phasā chili Varivarāna sang kazāda khalei chi Varivarāna makhuithuimihaila, chi khami chiwui vang, kala awui khangazan chiwui vang, Varivarāwui mangāli Paulna kahāngva chiwui vang i langsoi da hānga. Awui kasā chi khayang atam chitharanli hilāka kaji matheimana. Khiwui vang khala jiakha Paulna awui kakazā chi hilāka kaji hi mahānghaimana. Kha kaikhana phaninglaga awui kakazā hi epilepsy lapai da kaikhana hānga. Kaikhana amikwui kazāt lapai da hānga. Kaikhana malaria lapai da hānga. Kha katonga katonga hina hina machisālala, hili khayang atam chitharanli Paulwui kakazā hi, hiva chronic chang, awui phasāli kazāching kaji, ya, hina hapkhanolāk kahaiya, hina kakazā hina Paulli shaikakhut, kala Paulwui vangva hina ngazan khangasak akhana kaji hi hānga. Paulwui ministry kasā atam chitharanli, awui phasāli kakazā kakhanang leida khalei hina awui vangva kachungkha shaikhut ngasai ji. Shaikakhut ngasai. Hina kachungkha awuili hindrance khami chang, ministry kasā chili hapkakhano chi khuirāya kaji hi ithumna thei. Chiwui vang eina Paulla Varivarāli yangkālaga, Varivarā mayāmi akha khanang kazāda khalei hi khuithuimilu da kathumshi Varivarāli poi jida, kha Varivarāna ali makhuithuimana. Hili khayang atam chitharanli Varivarāwui rao akha sāda, Varivarāwui vang otram khangatha akha sāda, phasāli kakhanang kakazā leikahai atam chitharanli kachungkha shaikhutta. Ithum Varivarāwui rao akha sāda chiwui, Paulwui mirin chili ila rānganinglaga khayang atam chitharanli sākashi kachungkha lei, shaikakhut kachungkha lei. Ning mamathingakha Varivarāwui tui hi pālaga matuiki kaji saklāka. Phasāli khangashai khalei atam chitharanli kachot kachungkha samphanga. Ina phaningung kajina. Makuilāk kahaiya atamli camp akha vāiwo. Hithāda matui mamānlaga, mamatuikuprala ili ringshilāk hao. Mamatuirarthu, kala chiwuili maringkaphā chi i makhānglaga seihā sālaga matui jina. Kha mararthuda, chieina ina hunnakha atam mihaolu da hānglaga i kayāng shokhao. Mamatuikupranga, pulpit wui eina tākahaina. Laga kayāngli shoklaga, hunnakha shokpam, i chili Varivarāli seihā sākhui. Varivarā lumashanmida, iwui hi kupsang ngasakmilu da ina shokpoda. Varivarāna lumashanmi, Varivarāna pangshapmi, unglaga, ungkupsanglaga, ringphālāk eina katang samphanga. Kha ina hāngda khalei hi, Varivarāwui rao akha sāda, phasā maringphāakha, ning mamathingrarthura jihaiakha, kala kashai kasak chi mathālāk eina zāpai, mazāpai thura jihaiakha ngazan kahai atam chitharanli Varivarāwui vang pingpanglāk eina otram ngathara kaji hi kachungkha shaikakhut lei. Chiwui vang eina Paulna hāngda khalei awui ministry li, awui hapkakhano kakazāva china Varivarāli yangkālaga ala makapova maningmana. Kathumshida Varivarāli polāka, kha Varivarāna raikhamipa chiliva, Paulli phap tākhangasakpa chiva, ngahānkākhami, Paulwui kapo chili ngahānkākhami chiya, "My grace is sufficient for you." Iwui lukhamashan hina shapkho kaji hi Varivarāna Paulli ngahānkai. Grace, Varivarāwui lukhamashan kaji atam chitharanli, ithumna samphangran maning kaji, kha Varivarāna ithumli khamathā kaphā sākhami hi Varivarāwui lukhamashanna. Awui sokhami lapai, awui pheokhami lapai. Marakhali phaningakha, ikhalattana ikhalattali yangzanglaga phaningakha, hiwui hāngda khalei chi Varivarāwui lukhamashan hi kachungkha samphangkahaiya milāka. Ina deserve sālākla da ina phaningakha deserve masāmana. Ina aya kahāng chithāda, i hili rālaga Varivarāwui tui matuida khalei i deserve sālākla da ina machukha masāmana. Hi Varivarāwui lukhamashanna. Chiwui vang eina ithum mikumobingna deserve masāsāya chilala, samphangran maningsāya chilala, Varivarāna ithumli somida khalei, hey, Chingjaroi Baptist Church mamalaihaisa chang. Aja ngathor Varivarāwui lukhamashan shānkakhui atam ngasāsa. Ephesians chapter 2 wui verse 8, 9 li khayang atam chitharanli, Varivarāwui lukhamashan, awui grace, lukhamashan china ithumli ngatangkhui khamiwui tui chili ithumna kapā samphanga, kathei samphanga. Hili shitkasangwui mangā eina Varivarāna ithumli ngatangkhui khamina. Moreiwui eina ithumli ngatangshok khamina. Hiya Varivarāwui lemmetna, chiti. Hiya Varivarāwui lemmetna, nawui kaphā kasā chiwui vang maningmana, chiwui vang eina mi khipānakha malāngsoranu, chiti. Varivarāwui lukhamashan khami samphangakha khipākha malāngsoranu. Hiva nana deserve kasā samphangran maningmana. Kha hiya ana thāda, awui lemmet sāda, gift sāda, nali ili khamina, chiti. Mashungnai. Chang, Varivarāwui lukhamashan leishi khami chiwui mangā eina, ana nana ina masamphangran Varivarāna krush tungli thimida, awui ashee china ithumli ngatangkhuimi. Na phālākla, na shānglākla, na chi deserve sāla, masām. Kha katonga chi Varivarāwui lukhamashanna. Nala ila perfect masāmana. Chang, nala ila morei phungsera, khayon misera, makathuka misera, khangazan manga. Varivarāli rebellious sālāk eina, ngakaishilāk eina, thangkachida yonlaga ringda khaleiya mikumona. Kha ithumli Varivarāwui lukhamashan china phākhuimida ngatangkhuimi. China grace, Varivarāwui lukhamashan hi hakmahālāka. Marakhali chiwui vang eina Varivarāwui hakkhamahā lumashan khami hi phaningakha, lukhamashanwui tui matuiakha sāsālāka, ning sāsālāka. Marakhali chapngailāka. Varivarāwui leikashi phaning, Varivarāwui lumashan khami phaningakha marakhali chara tai. Khiwui vang khala jiakha, hāngkahai thāda, iwui mirinli ina phaningakha, ta Varivarā, i deserve sālākla nawui leikashi, lukhamashan ili pheokhami, ili chukhami, kala ili ngatangkhui khami hi i deserve sālākla, i kaphā sāhaila da machukha, akhala masāhaimana. Chiwui vang eina Varivarāwui lukhamashan kaji atam chitharanli ringphānai, mathānnai, ningshinai, chiwui vang eina emotional sāi. Ina phaninglaga kahāng thāda, aja ili rākhanganing deserve sāla masām. Hili rānganinglaga ina Varivarāna ili somikahaiya mirin chi, Varivarāna ngatangkhuimikahaiya mirin chi phaningungngasak, mathingrik eina phaningungngasaka. Kala ina ningyāng unglāk kahai, Varivarāli ningshiching kaji, awui sokhami chiwui alungli ana ili ngatangkhui khami chimang maningla, Varivarāwui vang otram ngatha khavai da kapangkhui khami chili langmeikharda ningshi khavai maleisāmana chang. Ningshi kachangkhatta, Varivarāna hokhuimida, awui vang otram ngathangasaka. Ina otram ngathara da Varivarali ngathakhavaiwui vang iwui eina machongshoklākmana. Ila iwui kaphaning sāi, iwui aim in life leisai, chiwui vang eina marlāk eina hotnada khalei atamna. Kha chiwui atam chitharanli nganuilāk eina Varivarana ngakhai khangaina ina maphaningsālāk kaji atamli awui lukhamashanna awui vang otram ngathakhavai ana kapangkhuimi. I chiwui khararchan masāmara. Kha Varivarana ngakhai khangaina hokhuikhami chiwui mangā eina i aja awui vang otram ngathada khaleina. Iwui pangshapnala maningmana. Iwui kathemwui vang eina ina awui vang otram khangathala maningmana. Ngazanlala ngazanmeikap kaji chi ina. Kha Varivarana ngazanmeikap kaji hokhuimilaga awui vang otram khangatha da hi lumashan khami maningakha khi rākhala. Hi Varivarawui lumashan khamina. 2 Corinthians 12 wui 9 to 10 kapā atam chitharanli, Paulli Varivarana hāngkahai, iwui lukhamashanna shapai, kala iwui, nawui ngazanmeikap kaji atam chitharanli Varivarawui pangshap hina kashungmeikap kaji ngasāya kaji hi ana hānga. My grace is sufficient. Iwui lukhamashan hina shapai kaji hi khayang atam chitharanli Varivarawui ngachon khami, Varivarawui mikyan zang khami. Ithumna thang kachida ithumwui darkar kasā chili langmeikharda Varivarana mikyan zangmilaga, Varivarana nganaomida khalei, ngachonmida khalei chi grace na ya. Chieina ngasolaga, Varivarawui grace lukhamashan hi pheokhami mangla jiakha maningmana. Kha Varivarawui presence, awui ngasokhami chi active sālāk eina, ithumna ngazanlāk kahai atam chitharanli, chotmeikap kaji atam chitharanli, Varivarawui pangshap china ithumli sustain, ithumli nganaomida khalei, ithumli ngachonmida khalei chi Varivarawui grace na. Chiwui vang eina pheokhami mang maningmana. Atam kachida Varivarana ithumli sakmeikap kaji atamli ngachonmida khalei chi, china chang. Varivarawui lukhamashanna shapai, awui ngachon khami, awui yangkhami, mikyan zangkhami, nali ili favor sākhami, chili langkhamei maleimana. Ngazanlāk kahaiya or ngazanmeikap kaji atam chitharanli Varivarawui pangshap chi hi perfect sāngasaka, hi kashung ngasaka da kahāng hili ithumna yanghaiakha, ithumwui ngazanlāk kahaiya atam chitharanli Varivarawui pangshap chi mathāmeida, kala clear sāmeida ithumli chitheimi, kala ithumli demonstrate sāmi. Ithumna ngazanhaiakha, chili Varivarana rāngarummiakha, awui pangshapna rāngachon khami atam chitharanli mathāmeikap kaji, kala chuimeikap kaji, chang pangshap chi ithumna, ithumwui mirinli ngahāhāng eina kathei samphanga. Varivarana ithumwui kachot atam chitharanli awui pangshap chi reveal sāmi, kala apong chi ithumli chitheimi. Ngazan kahai atam chitharanli ithum Varivarali hamsanga. Varivarali hamsanglaga Varivarali poi, ngachonmilu kaji hi ithumna poi. Chiwui atam chitharanli, ngazanmeikap kaji atam chitharanli, Varivarawui pangshap china ithumli rāngarum khami atam chitharanli, Varivarana ithumwui alungli, ithumwui ngachon khami chi, Varivarawui tekhamatei chi ngahāhāng kahai ngachon khami chi mathāmeikharda, munmeikharda ithumli theingasaka kaji hi hānga. Chiwui vang eina Paulna awui kakhanang chiwui vang eina, awui kakazā chiwui vang eina khanang thuikahai pa maningla, kha chi ana embrace sāi chang. Ana chiwui vang ringphai, ana chiwui vang mathāna chang. Hina kahāng pava weakness chiwui vangla jiakha maningmana. Kha ana hāngda khalei pa chiva ithum mikumobing, shitkasangabing, ithumwui kachot kakhanang hiva ithum ngathumki kaji maningmana. Kha rather, kha Varivarawui mangāli hamsangki kajina, Varivarali misangki kajina. Chithāhaira jihaiakha ngazanmeikap kaji atam chitharanli Varivarawui sāshap pangshap chi ithumli Rāngachonmilaga kashok khamathāpa chi ngahāhāng eina nana ina kathei samphangra. Varivarāwui pangshap chi khamachap samphangra kaji hi hānga. Chiwui vang eina Paulna awui kakhanang kakazā kala awui khangazan chiwui vang eina Varivarāwui mangāli ana lāngsoi da hānga. Varivarāwui pangshap china ithumli yuingasaka. Ithumli phungda khalei kashat chi, phungda khalei kachot chi overcome sāngasaka chang. Jishu Khristawui mangā eina chi sāngasaka kaji hi hānga. Ina hiwui text hi pāmamānlaga phaningakha, kachungkha ina machang kaji phaningkhui. Arui hi ishi ETNBA Women Department wui quarter cum conference hall hi sāda lei. Uchinachin quarter pa chi kupsangai conference hall hi marlāk eina chiwui vang eina seihā sālaga sāda lei. Hi kasā atam chitharanli, Varivarāwui lukhamashan hi kachungkha shānkhui. Mapikapai atam ngavai, kakhanang atam ngavai, ta kathālākki jikhala kaji atam ngavai, mataimeikapta. Kup uki chi, quarter akhapa chi mathāna kahai maningthumada, thaklāk eina kupsang khavai chiwui vang eina mistri mati, group mati khanganao chi, ye shim kasā mi maningmana. Marakhali mangkhamawui vang eina Varivarāna lumashan khamina dala phaningkhui. Kup khavai sāra kajiwui khanganang chili mistri group mati khanganao chi iwui mirinli chotmeikap kaji ngasai. Mistrina kapo ngatei, materials khuirāki kaji ngatei chiwuili hāngda khalei chi ila phungapa jin. Kha ina iwui mirinli, ina Varivarāli hamsanglaga, Varivarā nana haophok khangasakna, nana kupsangmira. I nali chihānda lei kho da, iwui ngachānmeikap kaji, chotmeikap kaji atamli, ina Varivarāli seihā sāi. Varivarā, mimilu da poi. Varivarāna makhalanmihaimana. Kha chiwui chotmeikap kaji atamli mibingna ina mapolākmana. Kha na chotda leira chang, hi shichin sālu da ngathorkha, ili phone sārālaga rākhami chi chara tāngai. Varivarāwui lukhamashan chi shānkhui kachangkhatei. Varivarāli ningshi. Ina aja Reverend Doctor Joel pamda leilaga, Varivarāna somi kahai ngahāhāng eina chitheikahai akhala hāngngai. I Mumbai kakā atam chitharanli iwui camp nganailāk eina sāhaora da leisai. Plan sāda khalei atamna. Khipāli ho kachārakhala da machukda khalei atamna. Chiwui atamli camp sākida khalei hi khayāngna. Khayāng hi tālāk kahai apamna. Nashi chaisāna phukhavā apamna. Chiwui shongwui prepare sāki kaji hi zingkum kathum prepare sālaga mungtā china khamatiali ungkatāna. Chiwui vang eina, ina saklāk eina phaninga, lan zangki kaji chi machukvai, ishi East va North thāda mahakmana. Society shākhani shākathum kakai maleimana. Ishi East va khala teowa, kala society la teowa. Chiwui vang eina lan kachungkha khalei shi maningmana. Chiwui vang eina chiwui area chi ishi East wuili yangakha, shongfawuili yangakha ngazanlāk kahaina. Kala society katitinao mang, khangazan mang, ina phaninga. Lan hili zangki kaji i kali vākhuisi khala yang, shim kasāwui kachot ngatei, ichiwui kachot ngatei, kha ina sāra da iwui vision va. Manglārinla phasārinla ngacham tham eina zatra kaji iwui kaphaningna. Chiwui vang eina i ministry sāda khaleina. Chiwui vang eina chiwui kachot chiwui alungli i wukhananglāk haoda, khiwui vang khala jiakha chi atamla lanwui pongli chotlāk kahai atam sāsāda. Chiwui vang eina ina chi sāra da hāngpinghailaga Mumbai pāshinala, ojāli chihommilu ministry sāda chi ashila mayākahaina, i ringphānā kahaina. Kha aruiva, chiwui sāki kaji chi machuklaga, akhama vāura kaji thanghon chi, ngayā chi imang chukmajalaga, ya, tavri kathāhaosi khala chang, mapaithumo. Hi, ai khalei leiva sāhaora da iwui ningliva haklāk eina lei chi. Kha mikumo akha sāda chiwuili ning teokhaung chi. I wukhananglāk eina khalei atamli pung 9 mai katai sāmaida da khui. Chili Mumbai wui head deacon ana ili phone sārāsāda. Kathā nashiwui camp va chieina ina, ai sāhaora. Chieina, kha paisa va, da hāng chieina ina. Ai, chili mangathingarok siya, da ina manulaga hāngkahai. Chieina ana, ai, hānglu ya, da hāng, ina chithang chithāda ini khani teokha khararchan sāi. Kha i paisawui matangli ali mahānglākmana. Kha ana hānga, ishi meeting pamura kho. Nashiwui vang teomeikha zangmi khavai hānghaora kho chi. I Varivarali sākapam kasā atam sāthuihaokida, i chili ngalāngda chara thai. Varivara nawui hakkhamahā lukhamashan hiva chang kaji chi phaningkhuilaga i chara thai. Kazang kazangda, camp chi rungkhami pa chila ngacheelāk eina pamkasāna. Kha camp chi matakhak kahai Varivarawui lukhamashan shānkakhui atam sāi. Mumbai pa china thing makha khuirāmi, chili langmeikharda ithumna ojāli mikhavai da envelope naoli kateokha thailaga mi chi ojāna chila return sāhao. Thāda ngacheelāk eina leikasā camp chi, Varivarawui ngakhaikang eina sokhami, i leida lei kho kaji chitheikhami camp akha ngasāda, Varivarana chithāda camp chi sokhami ngasāi. Ina hāngda khalei hi, iwui vangva chikathā mirin samkaphang atam chitharan Varivarali yangkālaga lukhamashan kapo, chiwui Varivarana lumashanmi kahai chiwui experience pa china, ili Varivarali thukmeikharda Varivarali nganai ngasaka. Thukmeikharda iwui shitkasang hi mataisang ngasaka. Chiwui vang eina, Varivarawui vang otram ngathara jihaiakha, leilapai maleilapai, ithum kachungkhana leiakha, program sāra maleiakha masāmara, mamashungki jihaida. Varivarawui lumashan khami shānkhuingaiakha, ithum hi khamashung, Varivarana sāngasak khangai chi sāki kajina. Church kachungkha lei, leikha mira, maleikha mamimara, mangachonmara kaji kachungkha lei. Program hi leikha semra, maleikha masemra. Kha Varivarawui lukhamashan machapngaiakha, Varivarawui vang ministry sāra jihaiakha, Varivarali yangkālaga Varivarawui ningyāng khaungli kasā pa chi, china khamataiyana. China ithumwui mirinli Varivarawui lukhamashan kachungkha shānkhuilaga ithumli somi kaji hi mamalai ngasakngaimana. Chiwui vang eina, Varivarawui tui chili yangkazang atam chitharanli china, Varivarawui ngazanmeikap kaji atam chitharanli, Varivarana zangkhami atam chitharanli, ithumwui pangmeikap kaji chi ngasai. Kala Varivarawui lukhamashan china shapai da Paulli hāngkhami, ithum mikumowui khangazan hi, yang, hi Varivarawui pangshap, Varivarawui sokhami shānkhui khavai akha ngasai. Chiwui vang eina Paulna Varivarali poi, kha Varivarana makhuishokmimana chang, maraimimana. Kala hili khayang atam chitharan ithum shitkasangabing hina, ithumla struggle ngavāsāra. Okathuina hiva mathiranglaga eina tangda nala ila struggle sāki kajina. Kha ithumwui struggle kasā, ithumwui kachot ka saikorali Varivarali yangkālaga kapo atam chitharanli ngachonmi khavai, lumashanmi khavai kapo atam chitharanli Varivarana ngahāhāng eina awui lukhamashan chi ithumli recognize sāngasaka. Kala ithumli pangshap ngarumsangmiya kaji hi aja ngathor mamalai ngasakngaimana. Shitkasangabing, chiwui vang eina ithumwui khangazan hiwui vang eina Varivarana ithumli awui sokhami kala awui pangshap chi ithumli theingasaka. Ithumwui mirin eina mi kachungkhawui vang sokhami ngasāngasaka kaji hi mamalai ngasakngaimana. Mikumowui khangazan atam chitharanli Varivarana awui pangshap chi display sākhavai ithumli chikathāwui apong opportunity ithumli samphangngasaka. Varivarawui tui chili yangzanglaga ithumna awui khararchan eina khayang atam chitharanli, hikathā Varivarawui lumashan khami hakmeikapta ithumli chitheikhami, kala ithumna theikapaiya apong chi khikhala da khayang atam chitharanli, Jishu Khristana krush tungli nawui vang, iwui vang thikhami hili langmeida mathāmeikap kaji example maleimana. Hi ithumwui vangva hi sokhamina. Ya. Jishu Khristana okathuili rālaga, ngazanlāk kahaiya mikumo akha sāda, ithum morei saikora chi ana phunglaga krush tungli thimi. Yangakha ngazanlākki kaji thai, chang. Ithumwui movie kathāli yangakha hero thihaiakha kupkahaina movie chi. Chiwui vang eina hili yanghaiakhava, Jishu Khristana hokthang kachotda eina pamda khalei chi, Jishu Khrista chi ngazanlāk kahai thai. Kha Jishu Khristana ngazanlāk eina ithumwui vang thikhami, chiwui vang eina awui ngazanmeikap kaji, awui sākhami china, chang, ithum saikorawui vangva sokhami hakmeikap kaji chi ngasāhaoda. Mangazanmana, mibingna khangazan thāda thei, kha awui khangazan, awui sākhami chiwui vang eina, ana thikhami chiwui vang eina, aja ithum ngatangkhuikhami mirin, Jishu Khristali na lumashankhamiwui mirin samphangda khalei chi china. Ithumli Varivarana somikahai hi mapailākmana chang. Varivarawui lumashankhami hi mapaimana. Marakhali ithumna Varivarawui mangāli seihā sāi. Varivara ngachonmilu da kapo lei. Varivarana mangahānkākhami chang, ai hiva kaji ngavā kazang. Ina chi kahāngli naoshinao akhali phaningung kaji. Yaronnao akha, teenage naona, ana Varivarali, Varivara hi kakapika Varivarana da ana ngakaishi kahai atam akha lei. Chili shimkhurna samphanglaga khararchan sākhavai kaji chi horhaokida eidava samphanga. Mayarnaopa hi malungvātlāk eina Varivaralila nur ngaharlaga pamsai. Ini khani khararchan sāi. Ina khiwui vang eina khala da khangahānli ana hānga. Bible na mahāngmala, Varivarana mahāngmala, polu jiakha mira jilaga pokha mamilākmana jida. China Varivara hi kakapika Varivarana jida. Ila chiwui atam chang chili Bible wui tui eina hānghaokida ila phaninga jina. Hunakhava phaninga, seihā sāi. Ina khi pokhalena da i mangahānmana, kha ina ali ngahānkai. Polaga Varivarana mamithula, mamimana. Ina ali ngahāna. Chānjam sāda, nana poda khalei, nana seihā sālaga Varivarali poda khalei chi, Varivarana nali mihaisāsi kajiya, aja hi na kathā sārakhala da ina ali ngahānmi. Ina chi khangahānva, athangva malungvātlāk eina ilila yangkal kathurshi eina, hi hi da Varivarawui maramli ana kachungkha hānga. Kha ina chi ngahānkahaiwui thili akha sāi kayangtālaga pamhaowa. Ina ngahānlui, chili ana ngahānkai, Varivarana mihaisāsi kajiya, i aja maleisāluimara da hānga, maleisālapai da hānga. Chieina ina ali hānga, Varivarava leikashiya Varivarana, nali sāzi kapai leiakha, ava lumashanmihaida nali mamimara kaji hi ini khani khararchan sāi. Nao mayara chi naolāk eina Varivarali kathei samphang. Aja ngathor Paulna Varivarawui mangāli rālaga kathumshi ali chotchāngda khalei chi ana poi. Kha Paulna poda khalei chi Varivarana iwui lukhamashanna shapkho da ngahānkāmi. Paulna Varivarawui matheikhamei lumashan khami chi ana Varivarawui eina kathei samphanga. Chi khikhala jihaiakha, awui acham aram chi thukmeikharda mathāmeikhar kaji atam, kala Varivarawui mangāli awui mirin hi humble kasā atam, kala Varivarana ali sympathize sāmikahai, ali ngachonmikahai, yangmikahai china awui mirin lumashanmikahai china mibing chiwui, mibingwui vang lumashan khami chi ana shānkhui. Chiwui vang eina Varivarali raimikhavai kapo chi Varivarana maraimila, kha Paulwui acham aram chi chang mathāngasaka, phāmeingasaka chang. Chili langmeikharda ana tamkhuikahai, experience sākahai china mi kachungkhawui vangla ana yangvālaga lumashan khami chikathā mirin chi ali samphangngasaka jida. Kala Varivarawui mangāli humble kasā mirin chi Paulna tamkhuiya jida, samphanga ji. Chiwui vang eina chi awui vang mang kankhanā maningla, kha Varivarana cho iwui lukhamashan hina shapa da hāngkhami mirin chi awui vang mang kankhanā pa maningla, kha Ana ngaso zatda khalei, awui ministry sāda khalei mibing chiwui vangla sokhami ngasāya kaji hāng. Paulna hāngda khaleiya, hiwuili Varivarāwui tuina hāngda khalei phaningakha, marakhali ina Varivarāli question sākahai i phaningunga. Iwui mirin hi smooth sālāk eina, lavish sālāk eina, ringphālāk eina kharinga, chikathā shimkhur chikathāwui mirin maringmana. Ila chotlāk kahaiya, mirinli kachungkha struggle sālaga ringkharā shanaona. Chiwui vang eina marakhali ina Varivarāli question sāi. Varivarā khiwui vang eina ili kachot kachāng hiyākha mi jikhala? Ning makatun mirin khiwui vang eina hiyākha mi jikhala? Varivarāwui mangāli nur ngaharlaga kachungkha shi chara tālaga nur ngaharlaga kharā mina. Chiwui vang eina Varivarālila direct sāda na hiva kaji hi iwui mirinli makhangavā maningavai. Nur ngaharlāk kazang. Kha nur ngaharda khalei atamliva, Varivarāwui lukhamashan hi mashānkhui theisāmana. Kha iwui mirin hili Varivarāna lumashanmi kahai, arui ina ringvā kahai mirin hili latluishitda ina kapeo unglaga khayang atam chitharanli, ina struggle sārā kahai kachiva chili Varivarāwui lukhamashan zangsai. Varivarāna ili experience kachungkha ili tamkhui ngasaka, kachot kakhanang mirin chiwui vang eina. Ina Varivarāli, "Oh, Varivarā, nana ili chotngasak kahai chi khiwui vang khala jiakha nana ili shichin khavai apong khalei chiwui vangla mo," kaji hi phap tāunglaga i Varivarāli ningshichinga. Varivarāli masotmichinga. Iwui khanang kahaiya, chara tākahaiya mirin china, aja i khanuithotbing iwui mirin hi ina ETNBA li rālaga women bingli khangasona. Aruila i youth bingli kachungkha ngasoi. Iwui mirin thāda chotda khalei, ina counseling kasāli ili kachungkha shi Varivarāna somida iwui experience eina mi kachungkhawui vang sokhami ngasāhaoda. Chieina ina phaning kajina machang. Varivarāna mi phāphā kajila maningla sāla mo. Kha ili mida khalei china, mi akhawui vang ngachonmi khavai lei jiakha ina chili khi thum sākida, khi khayak sākida khararchan sāi. Varivarāwui sāshap pangshap chi machaplu kaji hānglāka. Varivarāna kanmi kahai apong kachungkha ina hāngchithei. Chiwui vang eina, Varivarāwui lumashan khami hi iwui vangla hakmahālāk kahai ngasai. Kala somi kahai, kala lumashanmi kahai china mi kachungkhawui vangla sokhami ngasai, lumashan khami ngasai. Ithumwui mirin hi marakhali phaningakha, shokda khalei atam chitharanli phap matāmana wo, ila ngahāna wo. Kha khikha ranu, Varivarā ngachonmilu da pokahai seihā hi, chiwui atang chang chili ana khangachon khami chi nana phap matārar sāi chilala, yangkhaung atam chitharan Varivarāwui pāngmaya, Varivarāwui achon zangser sai. Varivarāwui sokhami, Varivarāwui ngachon khami chi zangser sai. Chiwui vang eina ithum kachot atam chitharanli Varivarāli hamsangsa, Varivarāli ngakaosa kaji hi hāngngai. Paulwui mirin eina ithumna khayang atam chitharanli, thei ma, marakhali ithumna Varivarāli polāk kho, seihā sālāk kho, kha Varivarāwui sovereign plan chiwui alungli ana mangahānkā khami ngavai. Ngarailu kajila ngavai. Chi Paulwui mirin eina kathei samphanga chang. Paulna Varivarāli poya, kha Varivarāna makhuithuimimana, kha awui lukhamashanna shapa da kahāng phaningungngasakngai. Tam kachivali chi phaningungngasakngai. Varivarāwui phākhavai apong leiya jihaiakha, nana ina kayākha shi posālala, Varivarāwui phāmeikap kaji chi nali ili sāmira chi mamalaingasakngaimara. Naongalāva akha hi kazāhaoda. Awui kakazā chi rare sālāk kahaiya kazātna, mi kachungkhali kakazā kazāt maningmana. Aruila kazāt leifa. Kha awui kakhanang kakazā chili ana mathān chi. Khiwui vang khala jiakha, ava avā chi mamashitmana jida. Kha awui kakazā chiwui vang eina, ava avāna Varivarāli nganaimeilaga, preigahar Varivarāli nganaimeilaga, anaongalāvawui vang da seihā kasā chi eina, mamashitla leida khalei preigahar chi, anaongalāvawui kakazā chiwui vang eina mashitmeihaowa jida. Avāva chi Varivarāli theihaowa jida. Chiwui vang eina ana kahāngva, i ringphāya jida. Iwui kakazā hiwui vang eina, Ishāva ishāvāna mashitlaga Varivarali kathei chi, ya ringphāna ko chi. Kha kachangkhat ali, phasāli awui kakhanang kakazā yangzangakha a ringphālākrala chi, ala kazāyo. Kha kakazā kakhanang chiwui alung chili khamathān chi, khiwui vang eina, Varivarawui lukhamashanna shapa da phaningkhui chang. Ithum Paulwui eina chimangla jihaiakha maningmana chang. Varivarana Paulwui kakhanang kakazā chi makhuithuimihaisai chilala, Paulli promise kasāpa chiva, nawui ngazanmeikap kaji atam chitharanli iwui pangshap ngachonmira ko, Varivarawui pangshap chi demonstrate sāmira ko, chitheimira ko kaji hi hāngchithei. Chiwui vang eina ithumli courage mi. Ithum ngazankahai atam chitharanli ithum mangna mangashungmana wo. Ithumna ngazankahai atam chi, ngazanmeikap kaji atam chitharanli nala ila Varivarawui mangāli thuklāk eina hamsanglaga thuklāk eina seihā kasā atam chi china wo. Varivarali nganai khangasak chi samphanglāka. Kala ithumna Varivarali nganailaga kapo atam chitharanli, ithumli Varivarana pangshap mida, ithumli Varivarana courage mida. I leidalei ko kaji chi Varivarana ithumli chitheimida. Paulna chiwui vang eina, Varivarana ali chitheimi kahai chiwui vang eina, ana makhuithui khami chiwui vang eina malungvātla jiakha Paulna mamalungvātmada. Iwui lukhamashanna shapa kaji chili ala ya jida. Kala awui khangazan chili ana ringphāda, ana mathānda, ana chiwui vang langsoda, khiwui vang eina awui ngazanmeikap kajili Varivarawui pangshapna rāngarum sangkhami atam chitharanli pangmeikap kaji chi ngasāra kaji chi ala shitsangda, ala mayāda. Chiwui vang awui kakhanang chiwui vang eina, awui persecution chiwui vang eina ala ringphāi jida. Kala ana lastly kahāngva, "For when I am weak, I am strong," jida. Ina ngazanmeikap kaji chi iwui pangmeikap kajina kaji chi Paulna hāngshapda. Khiwui vang eina, Varivarawui lukhamashan chiwui mangā eina ana chi hāngkashapna. Chiwui vang eina ithumwui mirin hili Paulwui eina shānkhuiki kaji, Paulwui eina ithumna tamkhuiki kaji mirin chi china. Nana ina ngazanhaiakha Varivarali hamsangki kaji atamna. Varivarali pokakhui atamna. Ina iwui mirinli, ina Varivarawui mangāli rālaga chotlāk kahai atam chitharanli, Varivarana ngahāhāng eina sokhami, pangshap ngarumsangkhami, ina seihā kasā atam chi mamalaimana, phaningunga. Ina hostel li warden sālaga kapam atam chitharanli, kalāshilāk eina iwui hostel nao akha leikashiwui, rot khamarā chiwui alungli mawon sāthuihaoda. Police rālaga yang eina bichar kasā atam tarākha rāhao. Mob li vālaga identify vākasā first time iwui mirinli. Khananglāk kahai iwui ministry first haokaphokna. Ina chili phap katā akhava, hi i marar marar kaji ina thei. Iwui room li zanglaga ina khamong shunglaga, ina Varivarali kneel down sālaga poi. Varivara, imang i marar marar ko. Ili ngachonmilu, ili pangshapmilu da ina Varivarawui mangāli chara tāda ina Varivarawui khangachon poi. Varivarana lumashanmi. Hakmeikapta shānkakhui atam ngasai. Kakhaneli ishāvā mawon sākathui atam chitharanli, iwui shimkhurwui mirin ina phaningunglaga, i manganingakha, ila emotional breakdown sāsārlāk. Kha i maningakha iwui shimkhur hi aja nganingkhui khavai maleimara kaji ina phaptai. Chiwui vang eina ishāvāli hospital wui eina makhuiungranglaga ina railāk eina Varivarawui mangāli zanglaga ina, Varivara ili pangshapmilu da ina poi. Varivarana ili pangshapmida, iwui shimkhurwui vang pillar akha sāda nganingkhui khavai ngarumsangmi, pangshapmi. Chikathā ngazanmeikap kaji atam hi Varivarana ngarummilaga, Varivarana ngachonmilaga, hakmeikap kaji iwui vang mirinli experience kasā, Varivarawui sokhami, Varivarawui lumashan khami experience kasā ngasai. Ithumwui mirinli kahāng thāda, Varivarawui lukhamashanna Paulli shapa da hāngkhami hi, ithumwui mirinli chikathā mirin mamalai ngasakngaimana. Kha kahāng thāda, nala ila kachot kachāng aruila samphangfura. Hardship kachungkha rālei, okathuina, rāra. Kha chikathā kharā atam chitharanli, iwui Varivara leida lei kaji mamalai ngasakngaimana, Varivarā chili hamsang ngasakngai. Kha kakhanangpava, ithumwui mirin chikathā kachot kachāng samkaphang atam chitharanli, Varivarā chili rāki kajipa chili, Varivarāli marāla, ithumwui thāda wunnakhawui kachot chi khuithuimi khavai phāvā kahai chili langmeikharda tākhanar mirin maleiluimana. Aja yaron ngalābingna kateokha khanang haiakha, leikashinao kai haiakha, o mirinwui career hi phaningda khalei chi mavāshungthura jihaiakha, laklak kachichāwui mirin chi ajana kupkahaina da kaphaning thāda, khipākhana ngachonmi khavai makhalei thāda mirin khuithuida khalei phaninglaga khananglāka. Ari arai zamkhorli vāda khalei, chang, wunnakhawui ringphā khavai chiwui vang eina phasā yorda khalei. Mili compare sālaga, ya, iwui Varivarā ya ngazanlāka da phaninglaga zatthui kahaiya mirin phaninglaga wukhananglāka. Leikashi kaihaiakha samvā mangthuihao, mang maman, mang mamanda addict tāhao. Chiwui lungli mirin ngachangthui kahai makhalei maningmana, kachungkha lei. Aja kateokha exam thālaga pass masāthura jihaiakha, chiwui kakhanang chiwui alungli Varivarāli ngareiunglaga, ya, iwui Varivarā da mapomana. Kha kachichāna kashap chiwui alungli phāvālaga zatthuihaowa. Chiwui vang eina ithumwui mirin hi Varivarāwui hakkhamahā lumashan khami chi experience masārarla mirin kānthui kahai kachungkha lei kho. Hi masāngasakngaimana. Ava avā ngarābing, ithum Varivarāwui lumashan khami hina shapa da ithum mahāngrarmada, mamathānrarmada. Kha kachungkachāng chiwui alungli preigaharni ngathān ngaroklaga, preigaharni ngamu ngashaolaga, naongarābingli mathālāk eina mayangkhami kachungkha leilāk kho. Kha aja Women Society wui Jubilee hili ithum katongali remind sāda khalei chiya, nawui Varivarā leida lei kaji hi mamalai ngasakngaimana. Chiwui vang eina nawui own thāda part, nawui shongfa chi, nawui pangshap chi khangateili zamli vā, chi chili kavāpa chi mahutli vā, thāda nawui malung khavā chi thāda burst sālaga kazatpa chili vā, khangaroklaga zatki kajipa chi mahutli vā, Varivarāwuili zangthusa. Varivarāwuili zangthusa. Varivarāwui pangshap chi pokhui khavai sāsa. Varivarā, i chothaira kho, ili ngachonmilu kaji hi ithumwui seihā ngasāngasaksa. Varivarāwui tuingashitna, Paulli kahāng thāda, nali ina chili herhaora kho da mahāngmada. Kha Varivarāwui lukhamashan chi Paulli mida, kala i leida lei kaji hi Paulli mamalai ngasakmada. Awui tuina chi ithumli remind sāda khaleina. Chiwui vang eina kakhanang atam chitharanli Varivarāli hamsangakha, ithumwui mirin hi effective sāmeithui kaji, Varivarāli theimeithui kaji, nganaimeithui kaji, chikathā mirin chi ithumli samphang ngasaka. Davidwui mirinli ana khananglāk kahai, mibingnala ali ngalungkui eina hothatra da matuida khalei atam chitharanli, awui pangshap chi kachiwui eina rākhala jiakha Varivarāwui tuili hāngda, awui pangshap chi Varivarāwui eina rāya jida. Davidwui pangshap hi Varivarāna. Ithumwui pangshap chi Varivarāna. Chiwui vang eina ithumwui ngazanmeikap kaji, khanangmeikap kaji, ringshimeikap kaji, kaphaning suitāmeikap kaji atam chili ithum khipāli rāra, Varivarāwuili rāra. Preinao kachungkhana, chang, hi mayarnaona kaphāmei. Kha ithum shanaobing hi shimkhurli leishilāk kahaiya, agahara ranu, nao ranu, apreiva ranu, okathuiwui eina mawon sāthui kahai, kānthui kahai atam, mawon sāthui kahai atam chitharanli depress sāhaoda, Varivarā makhalei thāda, yang, Varivarāwui tuili yangzangla ana tuingashit sākahai chi thangkha ithum samphangluira chi malaihaoda. Chiwui vang eina kathā, chiwui kakhanang china, chiwui phaninglaga depress sāhaoda, mamashungra. Kha chikathā atam chitharanli Varivarāli hamsangakha, Varivarāna ngachonmira. Philippians chapter 4 wui verse 11 to 13 kapā atam chitharanli ithumli thei, hina Paulna hānga chang, "I can do all this through him who strengthened me," chang. Paulna kahāng, "who give me strength." Paulli Varivarāna pangshap khami chiwui mangā eina katonga hi sāshapa jida. Ithumli Varivarana ngachonkhami atam chitharanli ithumla sāshapra chang. Varivara zangkhami atam chitharanli ithumla sāshapra. Isaiah 40:30 to 31 li Varivarana tuingashit sākahai chi china. Ali kachihānnabing chang, chotlāk kahai atamlila ana pangshap ngarumsangmilaga khalang thāda shuilāk eina paikāluira kaji Varivarawui tuingashitna. Proverbs 3 wui 5 to 6 kapā atam chitharanli, nawui shongfa chang, ali misangakha, ithumwui mirin hi ali commit sāakha, kala ali shitsangakha, nawui shongfa chi, path chi, ina straight sāmira kho jida. Ina smooth sāmira kho, ina ngachonmira kho. Ithumwui mirin hili katun kakā kachungkha leira. Aruila rāra. Rākahaiya mirin samphangkahai chithāda yangvālaga okathuina rāfura, aruila ithum ngashungfura. Kha ngashungki kaji atam hitharanli Varivarawui pāngmayāli horsangsa, ali shitsangsa kaji hi hāngngai. Ithumli hikathā kakhanang kachot atam chitharanli, ithumli comfort sākhami chi, ithumli ninglum khangasak, ninghak khangasak chi Varivarana Paulli hāngkahai chi china. Iwui lukhamashan hina shapa kaji chi china. Chang, kala Varivara leidalei kaji, awui sāshap pangshapa chi ithumli leimidalei kaji hi, mira kaji hi awui tuingashitna. Ithumli horkahai maleilākmana. Varivarava ithumli mayonmichingdalei. Ithumna ngakaoakha ana pangshap mi, ana kali zatra khalei chi chi ithumli hāngchithei. Chiwui vang eina ithum mang ngararki kaji maningmana. Chiwui vang eina kachot atam chitharanli Varivarali hosanglaga, Varivara eina ngarar khangarum atam chitharanli, ngazanmeikap kaji atam chitharanli, ithumwui pangmeikap kaji, kashungmeikap kaji chi Varivara chiwui lukhamashan chi ithumna kathei samphanga. Kala ithumwui mirinli chi experience sāi. Chiwui vang eina chi mamalai ngasakngaimana. Varivarana ithumli pangshap provide sāi kaji hi phaningung ngasakngai. Aja Varivarawui lumashan khami mangā eina 75 years BWS Chingjaroi Baptist Church wui Women Society ringvāhaira kho. Nathumli Varivarawui lumashan khami china thanrāmi kazang haira kho. Awui apāngna tharar zatmihaira kho. Varivara khipākhala da nathumli theingasakmihaira kho. Tangkhamangwui eina kahorli khuishokmihaira kho. Aruiva nathum khi sāhaora khala? Chikathā kachot kachāng mirin, aruila kachungkha society bing, members bing struggle sāvāfura. Chiwuili ithumna phaningungki kajipa chiva, Varivarana ithumli somikahai chi mamalaipaima kho. China ithumwui courage na chang. China ithumwui pangshap ngasāki kajina. Somikahai chithāda aruila somifura, nana ina kahāng nganāakha. Ina, nana Varivarali seihā sāda poakha, Varivarana ngarumsangmira kaji hi mamalai ngasakngaimana. Chiwui vang eina ithumwui kachot atam chitharanlila, ithumwui rekakhare kayāngkashinbingna rekakhare atam chitharanlila, ithumwui difficulties wui atamlila, ithumwui weakness atam chilila, Varivara chili mamalaihaisa. Varivarana hāngkahaiya awui tui chi mamalaihaisa. Iwui lukhamashanna shapa kaji hi mamalaihaisa. Ithum shitkasangnao akha sāda, ithumwui part va khi sāra khala jihaiakha, Varivarali posa, pochingsa. Varivarali posa, Varivarali shitsangsa, Varivarali chihānsa, kala ali rely sāsa, ali depend sālaga ithum ringvākhavai sāsa. Chithāhaira jihaiakha, ithumwui ngazanmeikap kajili Varivarawui lukhamashan zangmida pangshap ngarumsangkhami atam chitharanli ithumwui hakmeikap kaji ot ithumna sāshapra. Varivarawui ngahāhāngkahai pangshap ithumli ngahāhāng eina theingasakra, visible sāra kaji hi hāngngai. Ithum katongkha Varivarawui lukhamashan chi mamalaihaisa. Kha Varivarawui lumashan khami chi samphangkhavai ithum thangkachida Varivarali seihā sāsa. Kala Paulna kahāng thāda, iwui ngazanmeikap kaji chi, iwui pangmeikap kaji ngasāya kaji hi mamalaihaisa. Varivara Jishu Khristawui lukhamashan zangkhami atam chitharanli, ithumwui ngazanmeikap kaji chi, ithumwui pangmeikap kaji ngasāya. Ithum saikorali Varivarana somiranu, Chingjaroi Baptist Church wui Baptist Women Society reisang malingmeiranu, Varivarawui otram khangathali pingmei, pangmeikap kajiya society ngasāranu, Varivarana somiranu. Amen. Ishiwui matuimi Khuirumla Yaohui Shimreili ningshilāk haira. Awui ngalang kazār, awui kasak kayākha leida khalei nothāhailaga, aja Chingchiwui BWS Platinum Jubilee li sharuk rākhuida ithumli Varivarāwui tui kala awui life experience eina ngasoda mathālāk eina ungshung vāshunglāk eina ithumli meikhaimi kahaiwui vang, nawui ministry la mangā vāmeiranu. Ara program hi mathang mathang zatda khavai sāhaosa. Khareli Platinum Jubilee wui convener na atam rākhuimira. Chiwui thili kachigat lan kachithei accountant CBC, lan khangashaila KKL number 454 choir na thānmiranu. Lan kala yaruiwui seihā hi Khuiru Wulu Marza, Associate Pastor CBC. Ara atam hi Platinum Jubilee wui convener li midalei. Atam ngapai khuilui kahaiwui vang yaruina pheomira da shitsangai. Iwui ningyāng makhaung tuikhur khamangla hāngkhui khangaiwui vang eina rānganingluishit kahaina. Arui ithumwui matuimeiva Miss Yaopeina hānghaira, arui ngathor hiwui eina zatthuihaora da ana yarui katongali hānghaira. Chiwui vang eina ina ningkashi tui, ringkaphā tui, tuikhur akhamangla ali yarui katongawui mathun eina hāngchiphungngai haokada rānganinglākda khaleina. Miss Yaopei hi magun leilāk kahaiya shanaona. Ngalang zārlāk kahaiya shanaona. Ithumna rilāk eina ali contact kasā atamli awui program kachungkhana collide sāhaokada a hi mamayāsangmana. Kha ana Varivarāwui pao khamathā hi hākashokli i atam khayei khuira da khayei khuikhuilaga ana kakhaneli mayāsangnao kajina. Chieina a hi North wui shanaola maningmana, East wui eina kharāna chi sālala, katomngailāk eina ithumli seihā sārumngailāk eina hithāda rāzang ngarummiya, kala ithum saikorana theira, a hi kachikathā shanao khalei kachi katongana ali kathei eina ali awui tui matui eina theira, ina ali awui lecture khanganā eina ina iwui mirinli ngaheovāya. Ya, ila athum thāda ngalā sālaga okthui khangai kaji hi nimlāk kahaiya shanao, tākui kahaiya shanao, kala Bible li kapikahai, ngahāhāng ngarurik eina kapikahai chi theishingkhuilaga, manglārinli, phasārinli ngacham tham eina okthuida khaleiya shanaolāklamo, ithumla chithāda okthui kasāsi kaji chang kaji thāda iwui mirinli ngaheolaga regret sāya, kha iva chikathā shanaova maningthumada. Awui einava tamkakhuiva kachungkha samphanghaira, ngachei khavaila sālākra kajiva Jubilee hiwui eina phaningda khaleilāka, nathumla chithādala phaninglākda leira da ila shitsanga. Chieina Miss Yaopeili ningshi kachangkhat haira, ringphā kachangkhat haira kaji hi ithum katongana panglāk eina vaoshoklaga iva hāngngaiya, kaja awui shongzāla mahaimeiranu, awui mirin, awui ministry saikora chila mangā khavā ngasāranu, chieina ithum mi avāvana masamphang kharar, mahāngkhui kharar atamla shokhaolapaiya, chiwui vang ithum katongana panglāk eina Miss li khayākashi ningkashi milaga, yāmmeisei, yāmmeilo kaji tui hi eina ali shalam tui sāhaosa. Ithum katonga ripsāda hānghaosa. One, two, three. Yāmmeisei, yāmmeilo. Ningshire katongali. Achiva ayarwui eina rāzangda khaleibingla ishi church wui tithes report nganā yanghaosa. Ishiva lupā 700, 700 mang samphang sārālāka. Achiva yangakha lakh 2 lāngda leidalei. Nganārumhaosa. The CBC tithes report on 14th December 2025, tithes khuirākhamili 2,52,680 na. Kala Thanksgiving wui eina 21,600 na. Mission pledge sāda 4,000, the total 2,78,280. Lakh khani thing hangshini tachishat shākhani apā hangchishat na. 2,78,280, kala hanthing hangra, athui sharai rāchikatmida leiya, chikatkhami vang ningshilāk haira, ningtonglāk eina chikatkahai eina nathumwui lan, Varewui ningyāng khaung sāda, chungmeida nathumli ngarumsangmiranu. Lan hiwui vang ithum khuimashang zangda Varivarali seihā sāsei. Sokhami makhavāta kasā Akhava Varivara, nawui sokhami shānkhuida arui ngathor nawui khorumshim hili rākālaga, Varivara nali rāchikatda lei kho. Kasā Akhava Varivara, nana ithum saikorali nawui somilu da Proho chiwui vang seihā sāi. Ithum saikorali Varivara nawui sokhami milu da Proho chiwui vang seihā sāi. Ithum saikorali Varivara nawui sokhami shānkhui mamangda, Varivara nali nawui yar kashok khamiwui, nali chikat kahaiwui ringkaphā khangayam mirin chi shānkhuida chiwui athishurda ithum ringchikatshapvai. Ithum saikorali nali mikashokwui ringkaphā, nali khaishokmi kahaiwui khangayam chi theida ithumli mikatheiya, mishok katheiya, shitkasanga mi avāvang sālaga ringngasakmilu. Ara lan hi nali chikatda lei, Varivara nawui wungram vang sāvaimilu da ngatangkhami Proho Jishu Khrista ming singda sokhami khangakaonei. Jishuwui mingli. Amen. Arui ngathorwui program hili apong ngatei ngatāda sharuk khuimi kahai katongali ningshilāk haira. Matailāk eina ishiwui Jubilee Choir li yarui saikorawui mathun eina ningshilāk haira kaji hi hāngchiphunda lei, service kaji lumlaolāk eina thānkhami chiwui vang. Ara ngachang khavai shong mai mangareivāranglaga kachithei akha khani sāhaoke. Church wui thili, yorlabingli ithumwui leikashiya local pastor na kashi khangaraimi sālu da poda leiya. Kala ashama ngashunwui program hi pung 11li haophokra, apamna church hili sāpapamra. Aja ngashun hiya yorlawui zimikshona kaji hi remind sāmiluishitta lei. Ara kupsang khavaiwui shong mai ngareivā khavai sāhaosa, chieina masot khami laali KKL number 239, ningkashi seihā, Reverend Sayao Kapai, Yaokahoma P. Tharsin Baptist Church. Ara yarui saikorana khayākashi eina nganingkāda khokharum laali 239 hi choir na thānmiranu. kharinga ringching kaji, khangacheila maleilāk kaji, Proho Varivara, nawui kaphaning, nawui khangarān, nawui themsak, nawui otsak, nawui tuizā, nawui khonshot, okathuili pemhai. Matakhak kahai, tekkhamateina ungpai vāpai. Proho Vare nali, narao ithumna khorumda lei. Tangkhul kaphung tungli, ramsom kayākhali somkasā Tangkhulnaobing, chiwui ngachaili 18th century wui Apai Lamshong, kala 19th century wui haokaphok zingkum atamli, Proho nawui paokaphā chi rāshunghaoda, chiwui kahor chi khuirāhaoda, Hunphunnaobingli, Somdalnaobingli, kala Chingshiroinaobingli, awo ayibing chitharan leikasābingli nana hoshoklaga, nawui pao khamathāwui vang kachot kachāngla, kakhanang ringkashila, chara katāla samphanglaga phungngasaka. Chitharan atamli, ayi Alice na lungsanlaga eina agaharali paokaphā chi hāngsunda, chiwui manga eina ana shanaobing tarākhali phālaga, tarākha phākhuihaowa. Chunglāk machisālala, kha avāvawui eina, ram avāvawui eina akha khanila hoshoklaga, kha matakhak eina nawui khangarān, Chingshiroiwui eina shanao matili hoshoklaga, 1910 li shitkasangwui rakhik samphangngasakta, arui ithumna athumlila Khristawui ming eina nawui tekhamatei otsak chi nganaozāwui eina phaningungda Proho nali ningshida masotmida lei. Chingshiroi Church hiya Tangkhul ngaleili, Manipur State li, ithumwui India ngalei hilila, okathuilila, amachut akha sālaga Proho nana lingkāmi kahaina. Katunga kayākhala leihaira. Proho chithālala nana nawui faithfulness chiwui alungli nganingmichingda khalei chieina, Chingshiroi Church, Chingshiroiwui mibing pong kayākhali reikasang samphanglākda lei. Ringkaphā manglāwui chingri kahai chila samphangda lei. Aja Baptist Women Society, Chingshiroi Church wui eina zingkum 75 kakashunga nitrei mayonrada, hi eina shākhi sāluishitrada, malanla, yangla, seihā kasāla, atamla, katonga milaga rungda khalei hili, achina khanao zimiksho langsāhaira. Arui mathangwui, ngathorwui khokharum hili, Proho, ranyei sākahai saikora hiwui alungli, nawui naomayara eina, nanaongalāvali shichinmida, saklala sakkhamataiya, amanla makhangvā, nawui paokaphā chi yaosangmida ringphālāk haira. Ithumli manglārinli shiringkhui khangasak saikorawui vang ningshida lei. Nao khani chilila, aniwui shimkhur vāshungda, Proho aniwui ministry mangā vāmeida khaning khavai, khanao eina tangda manglāna ngasokhami, ngayurkhami chi leimiching khavai seihā sālei. Kala hithā hakkhamahā nitrei hiwui alungli shokda khalei, yaosang kahai, lingsang kahai saikora hi mamikmo ithumna tara chaimiki kaji, kala sāmathāmiki, yangsangmiki kaji leisālala, reisang ngasakki kaji Prohona mangne. Aremali yaosang kahai athā chi mashimānngai khavai Proho nana kharshok ngasakmilu, kala reisang ngasakmilu. Athei khamathei eina tangda vāshung ngasakmilu da seihā kasāne. Arui ngathorwui khokharum atam ringphālāk eina ithum manglā mirinli tarākha ngarum kasang matai kasang samphanglaga hiwui eina ngathanluishitra. Aja pong chongrida atam Prohona nali mida lei, ithum saikora kaikhana ungvā kaji leisālala, khipālikhala mahapkhanulākranu, hili pamhaoki kajibingnala, ranyeili leida khalei saikora hi mathāsek eina Khristawui ming eina kupsangkhui khavai somilu da Jishu Khristawui ming eina seihā kasāne. Amen.